A'hneiv duqv buangh mbuo kaaix mienh muoz-doic. Ih hnoi se 4 hlaax saeng-2, 10 hnyangx, 2019. Naaiv fai mbuo nyei gih hoic hnyangx orqc. Nyei hnoi ndaangc yie ziux video, yie ziux wuov flycam, naaiv ninh maiv gaengh 10 hnyangx. Naaiv hitv ih hnoi naaiv 10 zengv hnyangx saeng-2 nor yie aengx oix bungx diqv dien daaih bun mbuo zuangx muoz-doic mbuo mangc kaaix yie mbuo naaiv se ninh se 10 hnyangx yiem gu'nguaaic ninh fungc deix nor orqc. Aengx gorngv diqv dien bun mbuo yietc zungv mienh muoz hiuv duqv yie mbuo naaiv maaih ba'ziex douc, maaih ba'ziex nzopv nor yie oix ziux daaih bun mbuo yietc zuangx mbuo yietc kaaix caux yie mangc oc. Naaiv hitv naaiv mbuo kaaix caux yie gan naaiv norm ga'naaiv faaux guaic mingh mangc kaaix ninh se yie mbuo naaiv da'baengh laangz se ninh se fungc deix nor nzueic yiem 10 hnyangx naaiv orqc. Laengz zingh. Hitv mbuo mangc naaiv se lungh ndorm zanc oc. Lungh ndorm zanc mba'hnoi zinh dorng cuotv. Zungv duqv lauh deix maiv ziux lungh ndorm zanc aqv. Hitv mbuo mangc dongh nzopv naaiv se yiem yie mbuo norm, yie mbuo nzopv se heuc zoux da'baengh. Dorh zengv mbuo kaaix mbuo faaux mv ziex bung mangc. Dongh nzopv hitv mbuo nyei ba'zing mangc zengv naaiv se heuc zoux nqaang-hlan oc. Nzopv se heuc zoux nqaang-hlan. Liuz aengx faaux mv ziex, mv ziex naaiv se yie mbuo heuc zoux laangh daauh. Fai se mingh gorngv domh zorng naaiv. Domh zorng se domh nzopv lorqc. Yiem ndau ziex, yiem ndau ziex faaux taux wuov ziex. Nzopv naaiv se heuc zoux domh zorng lorqc. Naaiv oc, nzopv se zoux domh zorng. Gan zengv naaiv yie mbuo norm laangz se ninh maaih taux 400-500 buonc mienh, maaih i nyungc mienh zuqc. Mbuo ganh miuc caux mbuo Iu-Mienh, mv gunv nor mbuo Iu-Mienh se camv jiex. Gorngv taux yiem zunv domh norm laangz naaiv nor se mbuo Iu-Mienh yietc zungv kaaix mbuo Iu-Mienh nzengc, maaih yietc i huov ndau wuov ganh miuc hnangv. Ganh miuc ninh yiem i buo norm dorngx, yiem i buo nzopv nor. Norm dorngx se mbuo heuc zoux domh zorng naaiv lorqc. Naaiv hitv bun mbuo yietc zuangx muoz-doic mbuo mangc naaiv yietc norm da'baengh laangz orqc. Lungh ndorm zanc ninh se hnangv nor deix. Liuz dorh zengv mbuo kaaix ziex naaiv ngaanc ziex zuangx. Bungx nziang deix. Hitv mbuo buatc yie zinh dorng mingh naaiv se domh nzopv se ziex suang. Naaiv ninh maaih diuh suang louc zengv gan zengv deix lingh, gan deix lingh mbu'ndongx mingh naaiv. Mba'hnoi ninh zinh dorng cuotv daaih ninh ziux ziux nziang nyei. Nzopv naaiv oc, mbuo mangc naaiv se mbuo heuc zoux ziex suang naaiv oc. Nzopv naaiv, yietc kaaix mbuo Iu-Mienh nzengc. Yietc kaaix mbuo Iu-Mienh lorqc. Se kaaix mbuo Iu-Mienh nzengc lorqc. Ndau. Hitv naaiv yie zinh dorng mingh naaiv se nzopv se heuc zoux domh gauv zorng. Zinh ndaangc yie ziux deix video wuov yie maiv gorngv taux ninh hnangv norm hnangv norm mbuox, hnangv nzopv se fungc nor heuc naaiv. Ih hnoi yie ziux daaih bun meih mbuo hiuv duqv. Yie zinh dorng mingh naaiv se, mv nzopv se heuc zoux domh gauv zorng oc. Gaanv zeiv mbuo Iu-Mienh se hnangv yie mbuo laangz se heuc zoux domh gauv zorng. Gaanv zeiv zei cuotv mbuox daaih se heuc zoux mbaanc siang-laangz. Naaiv se domh gauv zorng lorqc. Ndau maaih diuc gauv nor, nor dorngx se horqc dorngh. Naaiv lingh jangv haic nyei. Hnangv mbuo mangc zengv nzopv naaiv se, yie mbuo heuc zoux siang-laangz. Yie mbuo heuc zoux siang-laangz. Gaanv zeiv zei ninh gorngv dongh nzopv naaiv se yie mbuo heuc zoux sin-taangh, se dongh nzopv naaiv. Nzopv nziex maaih, dongh mv buoqv nziex maaih mienh zoqc jiex beiv mv buonc naaiv. Dongh nzopv naaiv maaih jiex buonc mienh hnangv. Gaanv zeiv yie mbuo Iu-Mienh yie mbuo heuc naaiv se heuc zoux siang-laangz lorqc. Guoqv zei heuc zoux sin-taangh. Gaanv zeiv zei, naaiv haaix lauh zungv maaih zengv jauv mingh nyei oc. Liuz aengx guinh nzuonx mv bung. Dorh zengv bun mbuo yietc kaaix mingh mangc nzengc yie mbuo norm laangz domh baengh laangz. Naaiv hitv mbuo nyei buoz-zing mangc zengv naaiv se norm dorngx se laangh juoqv oc. Norm dorngx se laangh juoqv. Fai mienh gorngv saa zorng. Gaanv zeiv zei, gaanv zeiv zei ninh mbuo gorngv dongh naaiv nzopv se heuc zoux saa zorng naaiv oc. Mbuo mangc naaiv. Liuz aengx daaux nzuonx ndau. Norm dorngx se heuc zoux baengh faan, dongh naaiv nzopv naaiv. Yie mbuo naaiv domh baengh laangz se maaih yietc norm dorngx, ninh zungv duqv wuov guoqv jaa yiem naaiv saengv, yiem Lai Châu saengv ninh zungv, ninh zungv zoux daaih bun yietc zuangx mienh muoz ninh mbuo daaih nziaauc haic. Mv nzopv naaiv lorqc, ndau se heuc zoux baengh faan oc, mienh muoz. Ndau se baengh faan lorqc. Baengh faan se maaih yietc norm la'bieiv. Gan zengv nor ninh maaih camv nyungc gouv nyei. Nyei hnoi maaih camv baan muoz-doic ninh mbuo daaih, yie zungv dorh zengv ninh mbuo mingh nziaauc. Maaih deix yiem huaav Thái Lan, maaih deix yiem huaav Laauh Guoqv, maaih deix yiem Canada haic. Muoz-doic yie zungv dorh zengv ninh mbuo daaih mangc naaiv aqv. Gorngv taux haaix dauh mienh muoz mbuo oix mangc nyei nor, meih mbuo daaih yie mbuo naaiv, yie dorh meih mbuo mingh mangc nor meih mbuo hiuv duqv dongh norm dorngx naaiv. Hitv yiem zengv mbuo nyei mbu'ndongx, mbuo mangc zengv mbu'ndongx naaiv. Dorngx, yie mbuo naaiv domh baengh laangz se maaih norm dorngx, ninh zungv duqv wuov kaeqv daaih naaiv, daaih mangc camv. Nzengc youh aqv. Hnangv yie aengx Bun meih mbuo mangc naaiv norm dorngx naaiv se yie mbuo nyei, yie mbuo mv nzopv oc, yie mbuo mv nzopv se heuc zoux naaiv Domh Baengh. Yie mbuo mv nzopv se heuc zoux Domh Baengh naaiv. Zungv mbuoqc naaiv hnangv. Laengz zingh mbuo yietc zuangx mbuo mienh muoz caux yie mangc dongh norm video naaiv. Ih hnoi se 4 hlaax 12 jiex hnyangx 2019, gih huaax hnyangx yie oix ziux diqv dien daaih bun mbuo yietc zuangx mienh muoz an zeiv naaiv YouTube bun mbuo kaaix mbuo mangc oc. Laengz zingh mbuo kaaix muoz-doic mbuo mangc dongh norm video naaiv. Haaix dauh mienh muoz mbuo buatc yie mbuo naaiv nzueic nyei nor, meih mbuo tengx like aengx share norm video bun caux mienh muoz deix mangc. Laengz zingh camv. Naaiv hnangv yie daaux nzuonx aqv. Taux ndortv aqv. Naaiv norm se yie nyei biauv naaiv oc. Yie zingh dorng yiem norm biauv naaiv. Laengz zingh.